El balance ha sido muy positivo, uno de los mejores años que ha tenido Sonidos de Paz, uno de los años donde más ha tocado. Es una experiencia inolvidable. Este 2017 fue positivo para ellos. Ellos han crecido mucho a nivel instrumental y han crecido mucho a nivel personal. Y el mensaje que le dejamos a la gente es claro, de que con música se construye paz. Yo llegué por medio de Tinca, por haber sido egresado del Taller Integral de Músicas Caucanas. El maestro Luis Carlos Ochoa recomendó mi labor como docente o como monitor. El primer año fue un reto para el maestro Efren y para nosotros como monitores, ya que fueron 6 meses aproximadamente de gramática musical y otros 6 meses de técnica en el instrumento. Entonces, la evolución que ellos tienen ahora ha sido más avanzada, entonces ellos han manejado eso muy bien. Un aplauso fuerte para la banda Sonidos de Paz, patrocinada por la Fundación Colombina.